Бурят Улусе, Гунгулин, комиссия о проведении досрочного голосования отдельных групп избирателей, находящихся в труднодоступных или отдаленных местностях. Гынтоктол Гаргаба, Тигажа, Орусейрун Хилыкши Гонгаха, Болзарго Урит Унгрдыха Дуа Угалга, Мартын Гынгэ, Арван Дурбун Болтар Харалате. Энэн холын ба ошахады бірхіте ғазырны ұтта жағудык дүрбін менгі орбын зонғаран зонды ұңғыргдықы бәйна. Энэ хада хорин, тунхыне, хөйті бәғылы, ахын, муын, захамине, яруынын, бабантын, барғажына әмігуде ажағуқшыд болана. Тихыды хунголин ғазырны ұт ажағуқшыдта, уритшылын дуға ұғықыды болақы, ғыжы дулықы еғатайғыжы тоқтолсы бүшігдінхі. Орсейрун хилыкшын хонгалты, яхоте оремар, мартын арбын табанха, арбын далон болотыр унгырхайым. Шанар мутагар гырнудыр хутылбырлгыхада, тидыны иртыхы хушырха, умкирхы туилда хурылгы болотыгжы, гострой жилнадзор имхин хутылбырлыкша Николай Павлюк хубалдыба. Сыхы одарыдыхан хутылбырин хари услугы болохы гынтола, Хутылбырлхи эмхи зурганут, нютагай захирганут болын, зорин изытта уйлын дараллай ябадлыйы тэрэ тэлбырлжы угу. Госстройжилнадзор в рамках своих полномочий осуществляет постоянный мониторинг данной ситуации, везде ли есть ответственные на домах, назначены ли они. Ну и, соответственно, мы уже неоднократно говорили, тот, кто не выполняет свои обязанности, тот несет ответственность за состояние дома. Бұны дүре байдалар олыстымная хойыр менгі ғарын олың байрты гырнут, хутылбырылхи өмхі гүйбені. Гүре ызыт, орын арға олыжа ажалая болна. Гүхі зура хуолин геоха горем сахигдыны гүй. Гүбіш жетедінір хутылбырылхи болын хамтын зорин хылсы баталны гүй. Тихеде гүр тоша асудылнут, оредоши батхоғдың гүй улыны. Тихеде ушо тоз өмхин хангалтын мүнгін тулыгдыны гүй. Энін хуоли өбділгі болын хайым. Бұхыдо гүр бәйрін жаса хандыржа хыргы қарышына. Харин зоно ондо тешін зуолгыхы ғазыр бұрыш үгі. Александр Циренов, Чингиз Хамагаев, Бурят ТВ. Январин хорин долонды Гусен Озерск хатады электростанцын ғазыр дебескірдері ғалуыты нүре ғресе хойырдыхи энергоблоге нелтын байыр яғылы лунгырбы. Инді Москва хатады видео холбон үмхитхігдежі, оресе үлші хусыны сет Николай Шульгинов худылгыхы захирылты угу. Станция дэрхи энергоблок буряды толгойлыкшы Алексей Циденов болын ғалуыты нүре ғресе тулуылықшыд Максим Человечкин Александр Шмуглев үмхитхылсығын байыны. ГРСИ шынытхылғы хада станцын ажал тақтыны жынге болғылғыды, еледбірін ғол хубинуде үрші дэ шылғыды нұлуылны, гыжы Алексей Циденов мүді ұлбы. Муны котелнуде нігідімыл хапсырылтын ғол зилнуд, хойыр менгі ғошы юхан болтыр худылғы арғытай болу. Ғалуыты нүре ГРС бейгіл шадырхи зэн ғалы үгіл томы станцы болыны. Тір бурят олысыға үрху мұжы хоғадына монғыл орыны зарим хубийы зэн ғалар ханғыды гюм. Мане олысы ехінки хуби ғалуыты нүре ГРС ашар зэн ғалты бейінігі іші. Энергоблоге шынылғы хада Интеррау электрогенерация гүгін хамжаны үрін хүлікшін программады хабадылғын ашар бұйылулық дүгін бәйіні. Все, заходим, аккуратно, шепотом. Ажылғы хыды амытығыдығы гүгін сысы мұрғын ұрдыны оғын егор худуды. Қазір дәрі худылдық зонии онсы тымдықлы мәр байдық. Зидың әміға гүгі түнітікті мал ажықы Ирхил жұбайын Анатолий Ашипковты мәне зохиоғы бұлық танылсы жиыры. Хөр менгі арымдалы, ана, өте, ғран бүче, нүгі сай тауды менгі мұнғава, өні ұқырмала аптышы, кәқтас, түнді нүгі хұн байын. Виталий Дугар Самбуев, Витернес Худуды Запиша. Ты ну мунал ты ругуден. Ин вырвыр сайн ма. Мане турсон хуни уйон ин малте. Ин ды байдык байдым се мунал ты амды быднер гара ха. Вот. Но дайн сулерен ин мала мартычот. Анда мала царахын сы. Ямурча ястын сементал казах именно. Хо чосын дарат. Ямырш яжыл хундыты, зығор худоды имықтыл хусы шадылты, сысын оқан бодылты, тысыбыретел хун ұдыр бұрын қариусылғыты ажыл хыжы байдык. Малажығы ирхилжы фермер болғын тула бұхы хунды хушыр бұрхышылынды дабықы қырықты. Маны талон аймағар бұрятер. Хамбалама үні ұқыр хектас худуды жапшу, тарачу. Мұны талон аймақ бұрятер.
и мухур малвайн. А жылхы же аматого дыхышкы же дымы хылды кой. Инды юнин тонгай шалтепкыхыда, онда ултыры бұшы забыл бұряд ултыры мал ылбык болгыха зарылғыты шармайна. Им понятие в этом, а? Поглотительное скрещивание. Бич Бадырченов мане ухырмаласа, а? Им наптырхын. Гунжы. Хорын унгыты. Хорын хар туруты. Хорын аль хар хамырты. Им алат. Ине бухондо тайджену. Тыр гунжынас им бухшын адлыхын тугул гарчен. Же бурят ухыр. Анда яс ухыр над хыркой. Анатолий Федорович души гаранжылы туршыды ухыр мал утхыгор. Ине ултыры михын шанарара ихы хэндюм. Тырны хажогар Анатолий зугы баредык. Зоне сакты оғдым балы дедык азаты бэгэндай тыры ихы ормыты. Гадны гыры амитад мисхы нуд болын томыны хэнь эльшыда ирыхыды халуна роктын абылсыдык. Грылмаш Кытылмиева, Мэдр Емпилов, Бурят ТВ. Мунгын хончубонгы хын бөлікті шулай дуыны жақсал дахина хіргәкдіжі хотыдымны эмітхігді ба. Хыдын жылы сана инэйнею бүрі адэмэдэйжі хугжым зохёкшыд, дуушыд. Виктор Малдаев, Болот Гомбоев, Циринша Жанимаев зохём байолхын юм. Мені хыргай сашында назалу уйтынты соқтай ол хыргай хордыр вэнэпте. Инді хыды биде түрім Виктор Малдаев, Болот Гомбоев биде хормон хилэхімде. Хэд мұны назалу ошыл, ұны уже нахнёт вот ловен, когда залошел тебе тогда, холтн вот это химия болат, и тут мне ухан турган, буквально у нас не хрестнуты хвем мутка. Тус фестиваль бурят до долха, за кого дороте залу уйтение хаба дольже, мно уйн бурят эстрада хукжоха гахн зарелга тегор ундер хмженде умургдена. Буквидо инда далом номинация харалагда. Ирхим дошин гахн номинацияда бурят там идеже дошин Саян Цемпилов шалгарва. Долгожданной номинации «Лучший исполнитель» становится... Агым буряды тэрэгэ зудхэлэнь утактонта тэ. Бэлэктэ душэн Саян Цемпилов. Халуху нарэлэга зашэ ебдэ. Громче, громче, друзья. Биорэш мэдэгу бэгабэймэ... Юмунду серебряный лебедь, Ирхим Дошин гэжи номинацийдын оржи хавадынып гэжи урым үдэгүй байгаб, гэнтэн бэдэн гэдэм тэгэжи байгаа тэгэд. Сэрин хай сажнимай жлэнэй гуд намдэхэлэй тэрэйн дарууд байдэнэж гэжи. Тэгэдэн оо гэдэл бэг уру гайхаханда байгаад. Серебряный лебедь гэжи мэнэ зонд мэнэвэнэй ажил хэжи байгаа сойлэй ажил шадда. Хүгжим зохи Тимы зонут өзлі хүріктей ажылы гэж анды бүй. Бүлікті хүбуд басығады зохиохы замы ихінді тушық толғы өрі болыжы. Сашынхи харғайдың дәлежі олың гарғыда күмүнгін хүншулың гүхін мүрейсоғы хүргейжі. Хойыр жылы негі ұда үнгүргіжі байхар үнкеткікші тұсы бұлына. Бұрят үнкекте дәнее болтайын толғандың бі екі байыды құрыққанды бі, таңдайға еріңді, күнді түнгі тұға кетінде, мұңылы екі байыттай бі, еділі, ташың ұлтыра байыттай! Цисы Гунгарова, Мэдр Емпилов, Бурят ТВ.